Pensé que los susurros eran seguros. Invisibles. Como el viento que arrastra los secretos por las calles empedradas de Granada. Pero cuando mis palabras traviesas rozaron el cuello de Diego, vi en sus ojos el fuego que yo había encendido sin querer. Y en ese instante, supe que había cruzado una línea que ni el silencio de su sordera podía borrar, la mía propia. La que me convertía en el monstruo que mi familia siempre temió. Me llamo Lucas. Tengo 23 años y vivo en una residencia universitaria en el corazón del Albaicín, donde las paredes de yeso blanco absorben los ecos de la historia y los pecados ajenos. Llegué aquí huyendo de un pueblo en Castilla donde ser gay era un rumor que se susurraba como una maldición. Pero en Granada, con sus miradores y sus fiestas interminables, creí que podría respirar. Mi familia, un padre herrero de manos callosas y una madre que reza el rosario cada noche, me mandaba dinero a regañadientes. Con cartas que olían a humo de chimenea y advertencias veladas: no te pierdas en esa ciudad de moros y locos. Hijo. Pero yo ya estaba perdido. O al menos eso pensaba hasta que conocí a Diego. Compartíamos una habitación minúscula en la tercera planta, con vistas a la colina donde la Alhambra se erguía como un sueño inalcanzable. Diego era de Málaga. 2 años mayor que yo. Con el pelo negro revuelto que le caía sobre los ojos castaños y una sonrisa que parecía tallada en olivo. Era sordo de nacimiento, lo que lo hacía mover los labios con una precisión casi poética cuando hablaba en lenguaje de signos. Y su risa era un gesto silencioso que llenaba el espacio como el rumor de una fuente morisca. Estudiaba arquitectura, obsesionado con las curvas de los arcos nazaríes. Y yo, letras. Me pasaba las noches devorando a Lorca, soñando con amores prohibidos que no me atrevía a vivir. Al principio, todo era rutina: el desayuno de churros en la Plaza Nueva, las clases en la Universidad de Granada donde el sol entraba a raudales por las vidrieras, y las noches en que Diego me enseñaba a firmar palabras básicas: amigo, cerveza, soledad. Yo le respondía con voz baja, susurrando cerca de su hombro para que sintiera la vibración. Y él asentía, ajeno a la tormenta que se gestaba en mi pecho. Pero una noche de octubre, con el aire cargado de jazmín y el eco lejano de una guitarra flamenca, todo cambió. Estábamos tumbados en literas opuestas. El calor pegajoso nos obligaba a dormir en calzoncillos. Y yo, impulsado por el vino tinto de una fiesta en el Sacromonte, me incliné hacia él y murmuré: si pudieras oír, te diría lo guapo que estás con esa luz de luna en la piel. No lo dijo en signos, pero sus ojos se abrieron como si hubiera captado cada sílaba a través del aire. Desde entonces, los susurros se volvieron hábito. Un juego peligroso que me excitaba y aterrorizaba a partes iguales. Le contaba fantasías sucias, besos robados en los baños turcos, cuerpos entrelazados bajo las estrellas de Sierra Nevada. Y él no se apartaba, al contrario. Su mirada se volvía más profunda, como si tradujera mis palabras en el lenguaje de sus sueños. Yo me convencía de que era inofensivo, él no oía. ¿Verdad? Solo sentía el aliento cálido en su oreja, el roce accidental de mis dedos al firmar. Pero en el fondo, sabía que mentía. Diego no era tonto, leía labios como quien lee un libro abierto. Y mis confesiones, aunque mudas para sus oídos, grababan surcos en su alma. La residencia era un hervidero de juventud andaluza, risas estruendosas en los pasillos, partidos de fútbol improvisados en el patio, y noches de tapas en las cuevas del Sacromonte donde el cante hondo hacía vibrar las paredes. Mis amigos, un grupo de catalanes ruidosos y una sevillana de lengua afilada llamada Carmen,
Me pinchaban con bromas sobre mi soltería voluntaria. Pero yo desviaba el tema con una cerveza más. Nadie sabía de Diego. De cómo su presencia me anclaba y me ahogaba al mismo tiempo. Él tenía su círculo, un profesor que lo apodaba el arquitecto mudo, y una exnovia de Córdoba que lo visitaba los fines de semana, contándome anécdotas de su relación fallida con una tristeza que me revolvía las tripas. ¿Por qué terminaron? Le pregunté una vez. Y él firmó, no me entendía. Quería oírme gritar en la cama. Me reí. Pero por dentro se me heló la sangre. La presión crecía como la niebla que sube del Darro en las mañanas frías. En casa. Las llamadas de mi madre eran un rosario de preguntas. ¿Tienes novia? ¿Estás comiendo bien? No vayas con esos hippies del Albaicín. Yo mentía. Inventaba una amiga llamada Ana. Y colgaba con el estómago revuelto. En la uni. Un profesor de literatura. Un viejo falangista reconvertido en académico. Soltaba perlas homofóbicas en clase, Lorca era un degenerado. Pero su poesía salva su alma. Yo apretaba el puño bajo el pupitre, recordando cómo el poeta había sido fusilado por ser quien era. Y luego estaba Diego, mi compañero de cautiverio, que me obligaba a confrontar lo que reprimía. Cada susurro era una grieta en mi armadura, imagínate mis manos en tu espalda. Diego. Bajando lento como la lluvia en los tejados de Granada. Él se giraba. Me miraba fijo. Y firmaba, ¿por qué dices eso? Yo bromeaba, porque eres el único que no me grita que pare. Pero el silencio duele más que los gritos. Una tarde de noviembre. Durante la feria de San Cecilio. Con las calles llenas de farolillos y olores a fritura. Carmen me arrastró a una discoteca en el centro. Bailamos hasta el amanecer. Pero mi mente estaba en la habitación. Imaginando a Diego solo. Dibujando planos de palacios imposibles. Cuando volví, tambaleante y con el aliento a ron, lo encontré despierto. Sentado en el borde de su cama con un cuaderno en las manos. Me miró con esa intensidad nueva. La que había despertado mis palabras. Y firmó despacio, hoy vi un documental sobre sordos que leen labios. ¿Cuánto has dicho que no quería oír? Mi corazón se detuvo. No respondí, solo me derrumbé en mi litera. Fingiendo sueño mientras el albaicín respiraba fuera. Indiferente. Las semanas siguientes fueron un purgatorio lento. Diego se volvió distante, comía en silencio. Salía con su ex más a menudo. Y cuando hablábamos, sus signos eran cortantes. Como cuchillos de Albacete. Yo, en cambio, me hundía en la culpa, reviviendo cada susurro como un pecado mortal. Intenté compensarlo, le cocinaba paella en la cocina común. Le prestaba mis apuntes de historia del arte. Incluso lo acompañé a una exposición en el Museo de la Alhambra donde sus ojos brillaban como nunca. Pero él rechazaba mis avances con una cortesía que dolía más que un portazo. Somos amigos. Lucas. Firmó una noche. Y yo asentí. Tragándome las lágrimas que amenazaban con traicionarme. La sociedad granadina. Con su mezcla de catolicismo devoto y bohemia progresista. No ayudaba. En las procesiones de Semana Santa. Veía a los nazarenos encapuchados y me preguntaba si alguno ocultaba un secreto como el mío. Mis padres vinieron de visita en diciembre. Trayendo jamón serrano y reproches envueltos en abrazos. Estás delgado. Hijo. ¿Esa residencia no te da de comer? Dijo mi padre.
Mientras Diego, ajeno a la escena, preparaba café en la esquina. Mi madre lo miró con recelo. Es mudo. ¿No? Pobrecito. Cuídalo. Pero no te juntes con gente rara. Salí a fumar un cigarro en el mirador de San Nicolás, con la Alhambra iluminada como un palacio de espejismos. Y lloré por primera vez en meses. ¿Qué clase de hombre era yo? ¿Jugando con el corazón de un sordo que confiaba en mí? El darnos nupcias se volvió rutina tóxica, yo susurraba menos. Pero mis ojos lo traicionaban, devorándolo cuando se cambiaba de ropa o se estiraba en la cama. Él lo notaba. Y su respuesta era un muro de silencio que me asfixiaba. Una vez, en una fiesta de Nochevieja en la Plaza Beiber Rambla, bebimos demasiado y bailamos pegados al ritmo de un DJ que pinchaba flamenco electrónico. Sus manos en mi cintura fueron un incendio. Pero al amanecer, en la habitación, él se apartó. No juegues conmigo, Lucas. No soy tu experimento. Sus palabras, firmadas con furia, me dejaron hecho trizas. Me disculpé. Prometí cambiar. Pero la semilla de la verdad ya estaba plantada, pudriéndose bajo la superficie. Y entonces llegó el invierno, crudo como el viento de la sierra. Y con él, la grieta que lo rompió todo. El frío de enero en Granada se cuela por las rendijas como un ladrón silencioso. Y en nuestra habitación, el radiador tosía calor insuficiente contra la humedad del darro. Diego y yo habíamos llegado a un equilibrio precario, conversaciones superficiales sobre exámenes, escapadas a las termas árabes para relajarnos, y noches en que fingíamos dormir mientras el otro removía el insomnio. Pero bajo esa paz falsa, la tensión bullía. Yo soñaba con él, sueños vívidos donde sus manos firmaban obscenidades en mi piel. Y al despertar, lo encontraba mirándome con esa mezcla de curiosidad y reproche que me desarmaba. Una mañana, mientras nevaba levemente sobre la Alhambra, un espectáculo raro que nos sacó a la ventana como niños. Recibí una carta de mi padre. No era el habitual sobre con billetes, esta vez era una hoja arrugada, escrita con su letra torpe: Lucas, tu madre está mal. Viene el cura a casa por tus rumores. Vuelve o te cortamos el dinero. Sé hombre. El papel se me quedó pegado a los dedos sudados. Diego, notando mi palidez, ¿firmó malas noticias? Asentí. Mintiendo, familiares enfermos. Pero esa noche, solo en la ducha común, dejé que el agua caliente me azotara como lágrimas, imaginando el escándalo si supieran la verdad. ¿Qué dirían de mis susurros a un sordo? Me llamarían pervertido. O peor, ¿enfermo? La universidad se convirtió en mi refugio y mi cárcel. En las aulas de la Facultad de Filosofía, debatía sobre Foucault y el poder del silencio. Ironía que me reía amargamente. Carmen, mi confidente involuntaria, me arrastraba a manifestaciones por los derechos LGTB en la puerta de Elvira, ondeando banderas arcoíris que me hacían sentir impostor. Únete, Lucas. No seas marica reprimido. Bromeaba ella. Y yo forzaba una sonrisa, ocultando que mi represión era un volcán a punto de estallar. Diego, ajeno a todo, se sumergía en sus proyectos, maquetas de minaretes que construía con palillos y arcilla. Y yo lo ayudaba, rozando sus dedos por accidente, sintiendo el pulso acelerado bajo su piel morena.
Pero el Vic ACHAM se acumulaba como nieve en los tejados. Una tarde. En la biblioteca de la Facultad de Arquitectura. Lo vi con su ex. Esa cordobesa de pelo rojo llamada Isabel. Se besaban en un rincón. O al menos eso parecía desde mi escondite tras las estanterías. El celos me golpeó como un mazazo. ¿Era yo el intruso en su vida normal? Corrí a la residencia. Vomité en el baño y me tumbé en la cama. Odiándome por haber envenenado nuestra amistad con mis deseos egoístas. Cuando Diego volvió. Olía a su perfume. Y firmó con indiferencia: ¿cena fuera? No tengo hambre. Respondí. Y él se encogió de hombros. Como si yo fuera un mueble más en la habitación. Las noches se volvieron batallas internas. Yo paseaba por el Albaicín, perdiéndome en los callejones donde las lavanderas colgaban ropa al sol invernal. Y me preguntaba si Lorca había sentido esto, el amor como una puñalada que no sangra hasta que es tarde. Enviaba mensajes a mi familia. Mentiras piadosas sobre estudios duros. Pero el miedo crecía. Una llamada de mi madre: el cura dice que Granada corrompe. Reza, hijo, y encuentra una chica decente. Colgué. Ahogado. Y busqué consuelo en Diego. Susurrándole al oído mientras dormía: te quiero. Joder. Y me estás matando. Él no se movió. Pero su respiración cambió. Como si el subconsciente lo traicionara. El punto de quiebre llegó en febrero. Durante el carnaval. Granada se vestía de máscaras y disfraces. Un caos de plumas y lentejuelas en las calles. Yo me puse de Pierrot. Cara blanca y lágrimas pintadas. Irónico reflejo de mi alma. Diego eligió un traje de torero. Con chaquetilla bordada que acentuaba sus hombros anchos. Fuimos a la fiesta en la Sala El Tren. Un antro subterráneo donde el bajo retumbaba como un terremoto. Bailamos. Bebimos sangría especiada. Y en un arrebato de alcohol. Lo arrinconé contra la pared: Diego. No aguanto más. Esos susurros eran verdad. Te deseo desde el primer día. Mis palabras salieron en voz alta. Gritadas sobre la música. Y él. Leyendo mis labios en la penumbra. Palideció. No hubo drama inmediato, eso habría sido misericordia. En cambio, el silencio se profundizó. Volvimos a la residencia en taxi. Él mirando por la ventana a la Alhambra nevada. Yo con el corazón en la garganta. Al llegar. Firmó una sola frase: déjame pensar. Y se encerró en el baño durante horas. Mientras yo paseaba como un león enjaulado. Maldiciendo mi impulsividad. Al amanecer. Salió con los ojos rojos: había llorado. Lo supe por las huellas saladas en su camiseta. Isabel me dejó por un oyente. Tú me haces sentir visto. Pero también roto. ¿Qué quieres de mí? ¿Lucas? ¿Piedad o un beso? No respondí, no podía. Esa noche. Solo en la cama. Toqué fondo. Lloré hasta quedarme seco. Imaginando un futuro donde él me odiaba. Donde mi familia me repudiaba. Donde Granada, mi salvación, se convertía en tumba. El Vic ACH no era solo el rechazo, era la certeza de que mis susurros habían despertado un monstruo en ambos. Uno que devoraba la confianza como el fuego devora la pólvora. Los días siguientes fueron un limbo gris.
Como el cielo plomizo sobre Sierra Nevada. Diego evitaba mis ojos. Comunicándose solo por notas pegadas en el frigorífico, clase a las 9. Lavo la ropa. Yo obedecía. Convertida en un fantasma en mi propia vida. Asistiendo a seminarios sobre existencialismo mientras mi existencia se deshilachaba. Carmen notó algo, pareces un zombi. Lucas. ¿Ruptura? Mentí con una excusa sobre exámenes. Pero ella insistió en una terapia de tapas en Bodegas Castañeda. Donde el jamón ibérico y el manzanilla no borraron el nudo en mi garganta. En el fondo, sabía que el turning point había llegado. Pero no con fanfarria, fue en lo cotidiano. En una tarde de lluvia torrencial que convertía las calles en ríos de barro rojo. Estábamos estudiando en la habitación, yo con un ensayo sobre el amor en García Lorca. Él con bocetos de un puente sobre el Genil. El trueno retumbó. Y Diego, sensible a las vibraciones, dejó caer su lápiz. Me agaché a recogerlo. Y nuestras manos se tocaron. Fue eléctrico. Inevitable. «Perdón», murmuré. Pero él no se apartó. En cambio, firmó lento. Deliberado, muéstrame. Di lo que susurrabas. El mundo se detuvo. Mi pulso martilleaba como el agua contra los canalones. ¿Estás seguro? Pregunté. Y él asintió. Ojos fijos en mis labios. Me acerqué. Aliento cálido contra su oreja, te imagino desnudo en la bañera de las termas. Agua caliente resbalando por tu pecho. Mis dedos trazando mapas en tu espalda hasta perdernos en la alhambra de tu piel. Sus pupilas se dilataron. Y por primera vez, vi el deseo reflejado en él. Crudo. Sin filtros. Pero entonces, el horror, su teléfono vibró en la mesa. Un mensaje de Isabel, te echo de menos. ¿Volvemos? Diego se tensó. Apartándose como si yo fuera veneno. Mierda. Exclamé. ¿Y él? Herido. Firmó furioso, ¿era un juego? ¿O soy tu secreto sucio? No pude contenerlo, las lágrimas brotaron. Y confesé todo, los miedos familiares. La soledad en Castilla. Como sus ojos me habían salvado de ahogarme en mí mismo. Te quiero, Diego. No como amigo. Como hombre. Él se quedó inmóvil. Procesando. Y luego, con un gesto que me rompió, firmó, yo también lo sentí. Pero tengo miedo. Mi familia en Málaga. Me matarían. ¿Y tú? Con tus mentiras a casa. ¿Qué somos? El silencio que siguió fue ensordecedor. Incluso para él. Me derrumbé contra la pared. El cuerpo pesado como plomo. La mente un torbellino de arrepentimiento. No hubo consuelo inmediato, solo el golpeteo de la lluvia. Un recordatorio de que Granada llora por sus hijos perdidos. Diego salió. Dejándome solo con mis demonios. Y yo me acurruqué en la litera. Temblando no de frío, sino de la vacuidad absoluta. Había tocado fondo, el hombre que susurraba deseos ahora gritaba en silencio su propia ruina. Pasaron horas, o días. El tiempo se difuminó. Cuando volvió, traía 2 cafés de la Plaza Nueva y un cuaderno lleno de garabatos. Hablemos de verdad. Firmó. Y por primera vez,
Usamos un intérprete online en su teléfono. Un avatar que traducía mis palabras a signos en tiempo real. ¿Fue torpe? Ridículo. Pero necesario. Le conté de mi infancia, el rechazo sutil de mi padre al encontrar mis dibujos de chicos guapos. Las noches masturbándome con culpa bajo las sábanas. Él compartió su mundo, la sordera como barrera y bendición. Como los oyentes lo trataban como inválido. Y como Isabel lo había dejado porque no podía oír sus orgasmos. Tú me haces sentir entero. Admitió. ¿Y yo? Con el corazón en la mano. Respondí, pues hagámoslo real. Sin susurros. Pero la realidad muerde. Esa noche. Intentamos, besos tentativos en la oscuridad. Sus manos explorando mi cuerpo con la precisión de un arquitecto. Fue tierno. Intenso. Sus labios sabiendo a sal y a jazmín. Pero al amanecer. El pánico nos invadió. Esto nos destruirá. Murmuró él contra mi cuello. Y yo supe que tenía razón. La sociedad, nuestras familias. La granada conservadora que aplaude el flamenco pero susurra contra los maricas, no perdonaría. El BKCH se profundizó en las semanas siguientes. Yo evité las llamadas familiares. Acumulando deudas emocionales que me asfixiaban. Diego se volvió obsesivo con sus estudios. Pasando noches en vela modelando arcilla. Y yo lo veía desmoronarse. Su silencio ahora un muro impenetrable. Una discusión estalló en marzo. Durante la Semana Santa, las procesiones llenaban las calles de incienso y tambores. Y él quiso salir a verlas. Es tradición. Firmó. Pero yo. Celoso de su normalidad. Exploté, ¿tradición? ¿Cómo casarte con una mujer para callar bocas? Él me empujó. Ojos llameantes, tú no entiendes. Mi silencio no es excusa para tu cobardía. Me fui dando un portazo. Vagando por el Sacromonte hasta el alba. Donde las cuevas flamencas me recordaron que el duende nace del dolor. Al volver. Encontré la habitación vacía, Diego había ido a Málaga por Pascua. Su nota, necesito aire. No me busques. El vacío me consumió, comí poco. Dormí menos. ¿Y en las clases? Mis ensayos eran diatribas contra la represión. Carmen me confrontó, si no hablas. Te pierdo como amigo. Pero ¿cómo explicar que mi corazón latía por un sordo que huía de mí? Abril trajo azahares al albaicín. Un perfume embriagador que contrastaba con el hedor de mi soledad. Diego regresó de Málaga cambiado, más delgado. Con ojeras como medias lunas bajo los ojos. Y un anillo de compromiso en el dedo que no era de Isabel. Sino un regalo de su madre. Para recordarle el deber. Me lo mostró con una sonrisa forzada. Firmando, familia. Ya sabes. Asentí. El estómago revuelto. Y fingí alegría mientras por dentro se me partía el alma. Nuestros encuentros se volvieron civiles, pásame la sal. Buenas noches. Pero el aire entre nosotros crujía de electricidad no resuelta. La universidad bullía con la primavera, exámenes finales. Fiestas en los miradores. Y un ciclo de cine queer en el centro Lorca que me tentó pero evité. Temía ver reflejada mi historia en la pantalla. Temía que Diego lo supiera y me juzgara. En cambio, me hundí en lecturas, bodas de sangre. Donde el amor es fatalidad. Una noche. Solo en la habitación, él en una cena familiar virtual. Releí el poema y susurré para mí, verde que te quiero verde.
imaginando su cuerpo como un olivo retorcido. El clímax se gestó en silencio. Como una tormenta sierrana. Fue en mayo. Durante la Feria de las Flores. Cuando Granada se cubre de geranios y rosas en balcones que compiten en color. Diego y yo habíamos acordado una tregua, una cena en un restaurante de la calle Calderería Nueva. Con vistas al río y tajine de cordero especiado. El vino fluyó. Suelto las lenguas, la mía. Al menos. Recuerdo el primer susurro. Dije. ¿Y él? Con el traductor en mano. Sonrió triste, yo también. Fue como un terremoto que no oigo. Pero siento. Ahí. Bajo las guirnaldas de luces. Solté la bomba, no puedo fingir más. Te amo. Diego. No como amigo. No como experimento. Como el hombre que eres. Sordo y todo. Sus ojos se humedecieron. Y firmó con manos temblorosas, yo también. Desde que leí tus labios en esa discoteca. Pero. Mi familia. El anillo. Málaga espera que me case. Que sea normal. El restaurante se desvaneció, solo existíamos nosotros. Dos almas enredadas en el tapiz andaluz de expectativas. No hubo gritos, el clímax fue íntimo. Desgarrador. Lo besé allí mismo. En la terraza. Con el darro murmurando abajo como testigo. Sus labios eran suaves. Urgentes. Sabiendo a menta y a miedo. Volvimos a la residencia a pie. Manos entrelazadas en la oscuridad de los callejones. Y en la habitación. Nos entregamos. Fue caótico. Apasionado, sus manos trazando signos en mi espalda, mío. Siempre. Mi voz susurrando promesas en su oído. Vibraciones que él sentía en el pecho. El orgasmo llegó como una ola. Dejando restos de sal en la piel. Pero con él. La claridad, esto no era fin. Sino comienzo de la tormenta. Al amanecer. Tumbados enredados en sábanas revueltas. Hablamos. Se lo diré a mi familia. Firmó él. Y yo. Aterrado. Respondí, la mía me desheredará. Pero joder. Vale la pena. Reímos. Un sonido, o gesto, liberador. Pero el peso permanecía. Sabíamos que el mundo no cedería fácil. El Ucao Trao fue un vaivén de euforia y abismo. Como subir la cuesta de Gomérez hacia la Alhambra, belleza con esfuerzo. Nuestros días se volvieron un secreto dulce, besos robados en la biblioteca. Escapadas a los baños del Hammam al-Ándalus donde el vapor ocultaba nuestros suspiros. Y noches de amor donde aprendí a comunicarme sin palabras, besos en el cuello como signos. Caricias como oraciones. Diego floreció, sus maquetas ganaron un concurso local. ¿Y su sonrisa? Antes contenida. Ahora iluminaba la habitación como el sol en los azulejos. Pero el precio se cobraba. Mi familia sospechó, las llamadas cesaron. Reemplazadas por un silencio acusador. Una carta llegó, no vuelvas hasta que seas hombre de verdad. Tu madre llora. La quemé en el patio. Cenizas volando como mis ilusiones. Diego enfrentó lo suyo, una visita sorpresa de su hermano en junio. Un tipo fornido de Málaga que olía a mar y hombría. ¿Hermano? Ese Lucas. ¿Es maricón? Lo vi mirarte raro. Soltó en voz alta.
ajeno a la sordera de Diego. Él negó. Pero el daño estaba hecho, esa noche. Lloró en mis brazos, me ven roto por quererte. La sociedad granadina. Con su doble cara. Nos pinchaba. En una fiesta de fin de curso en el Parque García Lorca. Un borracho gritó, maricones en el Parque de los Poetas Muertos. Y huimos. Riendo nerviosos pero heridos. Carmen. Al enterarse. Nos abrazó, sois valientes. Cabrones. Pero cuidad. Esta ciudad come almas. Su apoyo fue bálsamo. Pero no curaba las grietas. Diego pagó primero, su madre lo llamó por videollamada. Histérica, un sordo y un invertido. ¿Qué dirá el pueblo? Él cortó la conexión. Pero el IHN lo carcomió, rechazó el anillo. Pero aceptó el exilio emocional. Yo. En cambio. Encontré fuerza en la verdad, escribí una carta a mis padres. Confesando todo. Y la envié como una granada. La respuesta fue nula al principio. Luego un paquete con mis cosas, no eres hijo nuestro. Dolía. Pero liberaba, por primera vez. Respiraba sin máscara. Curábamos a pedazos, terapia en el Centro LGTB de Granada. Donde un psicólogo andaluz con acento sevillano nos enseñó a afirmar te amo en sesiones grupales. Paseos por el Generalife. Donde los cipreses susurraban aprobación. Y sexo que se volvía ritual. Explorando cuerpos sin vergüenza. Diego diseñó un tatuaje para nosotros, un oído estilizado con alas. Para oír el silencio del corazón. Me lo hice en el hombro. Tinta fresca quemando como promesa. Pero la curación no era lineal. Una noche de julio. Con el calor sofocante y el ruido de las cigarras. Discutimos, quiero ir a Málaga. Decírselo en persona. Firmó él. Y yo. Aterrado de perderlo. Exploté, ¿y si te convencen? ¿Si elijo el miedo? Nos separamos enfadados. Él durmiendo en el sofá. Yo en la litera con insomnio punzante. Al alba. Reconciliación en lágrimas, no te dejo. Murmuró contra mi piel. El verano de 2025 nos encontró en una encrucijada ardiente. Con Granada vacía de estudiantes y llena de turistas que ignoraban nuestros dramas. Alquilamos una habitación en una pensión del Realejo. Fingiendo ser pareja para el mundo, un experimento que nos aterrorizaba y excitaba. Días de siesta en hamacas. Noches de vino en la plaza de toros abandonada. Donde el eco de aplausos pasados nos hacía sentir invencibles. Diego encontró trabajo freelance diseñando jardines para hoteles nazaríes. Y yo. Un curro en una librería de segunda mano. Recomendando a Lorca a americanos despistados. La familia de Diego se resquebrajó primero. En agosto. Él voló a Málaga solo. Con mi bendición temblorosa. Me mandó mensajes, mi madre gritó. Mi padre se fue a pescar. Pero les dije, os quiero. Pero amo a Lucas. Volvió magullado emocionalmente. Pero entero, me desheredaron. Como tú. Ahora somos libres. Celebramos con una cena en el Parador de San Francisco. Vistas a la Alhambra al atardecer. Y sexo lento bajo las estrellas. Donde sus signos en mi espalda fueron votos. Mis padres fueron más duros. Una carta llegó en septiembre, vuelve arrepentido. O no vuelvas. La ignoré. Pero el vacío dolía. Llamé a mi hermana menor.
La única aliada, hermano. Mamá reza por tu alma. Pero yo te quiero así. Fue suficiente, empecé a reconstruir. Enviando fotos de Granada Florida. De Diego y yo en el mirador. Manos entrelazadas. El TRGA fue sutil, Diego perdió amigos en Málaga que lo tildaron de traidor a la virilidad. Y yo. Un puesto en un taller de traducción por rumores. Pero ganamos aliados, Carmen nos presentó a una red queer andaluza. Con barbacoas en las afueras donde bailamos sevillanas con banderas. La curación se afianzaba, terapias donde aprendí a no susurrar. Sino gritar mi amor, viajes a Córdoba. Donde Diego me mostró las mezquitas que inspiraban sus sueños. En octubre. Con las hojas doradas cayendo. Enfrentamos el clímax residual, una manifestación por derechos sordos y LGTB en la universidad. Diego habló, firmó, ante cientos, el silencio no es ausencia, es espacio para verdades como esta. Amo a un hombre. Y mi sordera no lo hace menos real. Yo. A su lado. Leí un poema mío, en tus ojos oigo el eco de Granada. Donde los susurros se vuelven himnos. La ovación fue ensordecedora, para él. Vibraciones que sintió en el pecho. Pagamos con insomnio compartido. Con noches donde el pasado asaltaba, ¿y si nos arrepentimos? Preguntaba él. Entonces susurraremos de nuevo. Respondía yo. Riendo. La libertad tenía precio. Pero era dulce. Como las granadas maduras del mercado. Navidad llegó con luces en el albaicín y un frío que nos unía bajo mantas compartidas. Habíamos sobrevivido el año, nuestro año. Mudándonos a un piso diminuto en el centro. Con balcón a la catedral y vistas al sol poniente. Diego defendió su tesis, un proyecto sobre arquitectura inclusiva para sordos. Inspirado en nosotros. Yo publiqué un relato corto en una revista local. Susurros en el silencio. Anónimo pero catártico. Las familias se ablandaron a regañadientes. Mi madre envió una postal, rezo por ti. Ven en verano. Diego's hermano lo llamó, eres un cabrón valiente. Tráelo a Málaga. No era perdón total. Pero era grieta para la luz. Celebramos Nochebuena con Carmen y amigos queer. Pavo asado y cantes improvisados. Donde Diego firmó chistes que nos hacían llorar de risa. El de Anne persiste. Como el eco de un cante hondo en las cuevas. Una mañana de enero de 2026. Despertamos enredados. El sol filtrándose por las persianas. Diego trazó en mi pecho, ¿feliz? Sonreí, hasta el silencio lo es. Contigo. Salimos al mercado de San Agustín. Comprando aceitunas y pan. Manos rozándose en la multitud. Granada nos abrazaba. Con sus secretos y sus glorias. ¿Es esto un final feliz? No lo creo, los amores como el nuestro no terminan. Evolucionan. Pero en el fondo. Sé que los susurros iniciales no fueron error. Sino semilla. Y si el mundo nos juzga. Que lo haga, hemos aprendido a oírnos en el silencio. A vivir sin máscaras en una ciudad que guarda todos los pecados. Ahora. Caminando por el paseo de los tristes. Con el darro a nuestros pies y la alhambra vigilante. Me pregunto, ¿qué susurro vendrá después? Solo el tiempo. Ese sordo indiferente. Lo dirá. Pero por primera vez. No tengo miedo de decirlo en voz alta.